Assalamualaikum. Waalaikumsalam, iya, Pak. Kamu di mana, Del? Saya sedang di Padang, sedang ambil cuti. Ada apa ya, Pak? Kita ada project dari atasan untuk meliput budaya Minang. Kamu yang handle ya. Saya kirim kontak kadesnya. Tapi, Pak. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Maaf mengganggu waktunya, Pak. Saya Adel dari majalah Agapati. Oh, iya, iya. Jadi begini, Pak. Kami ingin melakukan penelitian di desa Bapak tentang kebudayaan Minangkabau. Apakah Bapak bersedia? Boleh tu, Dik. Kapan tu? Seminggu lagi saya akan ke desa Bapak. Oke, oke, Dik. Aman tu. Mohon bantuannya ya, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ni, buliah batanyo ciek, Ni? Buliah, Pak. Jadi giko, Ni, ado urang nan ka maliput kampuang awak, Ni. Apo nan rancak awak tampilan, Ni? Kok nak giko se, Pak? Kan kebetulan di kampuang awak ado kayak perguruan silek gitu, Pak, samo tari. Kalau itu se tunjuakan baa tu, Pak? Ah, buliah tu, Ni. Jadi, selain tarian tadi, masih banyak budaya kita yang bisa Ibu lihat nantinya. Salah satunya yang terkenal yaitu Silek Ranah Minang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi, sekarang ini kami sedang melakukan pelatihan, yaitu latihan pencak silat. Seni bela diri yang berasal dari Ranah Minang. Hei. Uish. Pak Kades, Pak Kades. Oi, apo tu? Kayaknyo ado yang kurang dah, Pak Kades. Apo tu? Rancak makan-makan basamo tu. Oh iyo, alun makan lai. Duduk, duduk, duduk. Ko iyo sangaik elok tuan rumah mah. Biasonyo kalau makan-makan basamo ko, awak kan lah lupo biaso dek Minang ko bapantun, eh. Ramo-ramo si kumbang jati. Katik Endah pulang bakudo. Lah lamo awak mananti. Iyo. Akhirnyo awak makan juo. Nah, itu dah. Nah, bantu dia dah. Apo tu dah? Makan nasi pakai samba. Ditambah gulai kalio. Iko namonyo makan bajamba. Yang ka kito santap basamo-samo. Lambuik. Banyak nan mangecekan, urang Minang tu kareh kapalo, galiah, sarik di takok. Sabananyo baa awak mancaliak sajo, budaya Minang tu baa nan ka elok. Sagalo nan dikarajoannyo, dari nan alun sampai nan di tali angok, dipabueknyo untuak adaik, nagari jo kaluarganyo. Nyo kok talanggo pokok nan tigo ko, di Sawah Anjung nyo. Nyo untuak managakkan agak adaik awak ko. Ah, ndak itu doh. Awak ado pantun ciek. Kok jadi bisuak ka dapek busuak, manampuah jo batang papan. Kok dunsanak marantau bisuak, budayo Minang ko usah dihilangkan. Jadi, Pak. Ah, mau nampakin, jan cepat kali. Rami no, ndak rami no. Jurnalis. Kaki.